Bona tete na bona yeye. Ndidi nzolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula wenge di mala olanga o kalata mienge ma David. Mumulonde mu dibua na dibua. Mwimba mwa boso dongola boso na di malanga mo. Esele biso di longe o nyola eduba loba. Tongo nyajongise di bam e mondonde maya. Tongo nyajongise di bam e mondonde maya. Niente bebango basangwa nowe dio Golgata. Nowe dio Golgata. Nowe dio Golgata. Niente bebango basangwa nowe dio Golgata. Edubeti kebena wa awalubala mamuti. Onyola jabi ya ubodino biso Kristo Yesu. Namse bonbunya ne alango odinala umomenemo. Amen. Mwenge mwa David mu dibua na dibua. Mwemba mwa umaboso. Euteneti la benna. Yehova a manea. Matumba masowe mkambla. Amen. Bona tete na bona yeye. Binge di bamu mwenge. Malende bisona. Yehova amanea te. Matumba mangamene o soam kambilan ebanja matumba maben ebeidi ya nyingo nyeng ebeidi ya sisengane yena jani ala loba luke dite matumba pe mama soande nde seto so nyola mkambilan matumba nde loba asanga meneno ojungi sejani alao kem seto o nyola di janda nde bisomo menepe di matimbeano opulise la jani ala loba kapo kanje Kristo momene alieno biso ojakwane tete umkamwa sango na jani alongo die di bela be opulise jani ala loba to ebendena di mawanande mkamblan mun mukamblan mumatata timba yetena jemme di kasidi janea elonga msombise dibele somo na iwie dibele mo na iwie banja de siben lunge ou maipepe osumote o jani ala loba ponda jani ala loba di mabeno lambolambale onyola eyobwam lambolambale onyola musonmam lambolambale onyola mulema mwam lambolambale onyola mudimwam nika pende emabolemo tete epolo nambangudi owelebe muna loba muna tete muna yeye jani ala loba monde le longe. Di pulisemo
na msusu mwasu mwekedi ndedi mende jene mumende timba msumbise o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen. Na mabola wa masoma yova lobala longe onyola muyao na ndolango wanyena nubodi biso yene yala na msemo ola bisongu dina jemea o benga pulise jane alongo jane alongo o biso kabasuba longe jane alongo o londo lasu jane alongo o tangalasu la londo tenge ndena tolambo todiwo disi bola biso di dimbele pulise mo jane alongo di ma bolana nunya ndabwa beboa ate sebe wunja numa bowe a kusejara bwam mukusa mu wele olokobe nde banja ibuli sabe tonguyana jani alongo esele na dibe dongo lambale nyola mbia mwasute na nyola yene kombo esele na jani alongo dibendoti na mwasumwa mwemba mongo na mwele be edinge dingaju kialongo ni nyongo o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen.